Komið þið sæl. Nýlega voru send hingað til lands leiserskurðtæki fyrir 100 milljónir króna frítt fyrir tilstuðlan bandarísks læknis til þess að gera mætti erfiða skurðaðgerð á innanverðum hálsi lítillar stúlku til að bæta lífsgæði hennar. Báðir. Já, að mér myndi læknast. Ertu alltaf óskar að myndi læknast? Já. Í raðhúsi við Ásgarð í Reykjavík býr 4 manna fjölskylda. Að utan húsið eins og hvert annað íbúðarhús, en þar inni í raun rekið lítið hátæknisjúkrahús. Í húsinu býr Svanfríður Bríanna Rómant Jónsdóttir, 9 ára, ásamt foreldrum sínum þeim Hönnu Sigurrós Ásmundsdóttur og Jóni Eyþóri Helgasyni rafvirkja, litlu systur sinni Álfrúnu Emblu og kisunni Eldey. Svana, eins og hún alltaf kölluð, með sjaldgæfan taugasjúkdóm sem nefnist NF1 eða neurofibromatosis. Sjúkdómurinn lýsir sér í góðkynja æxlisvexti í taugaslíðrum taugafruma. Þessi æxli geta komið upp hvar sem í líkamanum, en í tilfelli Svönu vaksa þau á mjög óheppilegum stað eða innan í kokinu og hún getur hvorki andað, talað eða nærst með eðlilegum hætti. Svana einnig með æxli við aftari höfuðkúpubotn sem skerðir heyrn hennar. Svana hefur ekki getað borðað venjulegan mat frá því hún var 15 mánaða og getur aðeins andað í gegnum svokallaða barkatúpu á hálsinum. Líf hennar því ótrúlega erfitt að manni finnst, en Svana þekkir ekkert annað og afar dugleg stúlka. Það sem hættulegast nú stundir eru alvarlegar lungnabólgur sem hún hefur fengið ítrekað vegna þess að munnvatn og slím rennur ofan í lungun og veldur sýkingu. Og síðustu sýkingar hafa verið svo svæsnar að læknar hafa óttast verulega líf Svönu. Það óþægilegt. Þarftu oft að fara á spítala? Oft. Finnst þér leiðilegt á spítala með það gaman? Ekki að batna. Ekki prófa. Já. Ertu með tölvu heima? Eins og nafni gefur til kynna Svana bandaríski aðra ættina, en foreldrar hennar skildu þegar hún var lítil. Jón, eiginmaður Hönnu, hefur gengið Svönu í föðurstað og tekur fullan þátt í umönnun hennar. Í fyrra tókst foreldrum Svönu fyrir mikla eljusemi að komast í samband við Dr. Paul Castellanos, bandarískan lækni við háskólasjúkrahúsið í Birmingham, Alabama. Þá fór boltinn fyrst að rúlla fyrir alvöru í langan tíma, því Paul treysti sér til að skera burt æxli sem lokaði kokinu með nýjustu leiserskurðtækni. Örfá sjúkrahús í heiminum ráða yfir þessari tækni, en hún að ryðja sér til rúms og gerir læknum kleift að gera skurðaðgerðir sem annars væri ekki hægt að framkvæma. Dr. Castellanos gerði aðgerð á Svönu í fyrra í Alabama, en nú var nauðsynlegt að gera aðra aðgerð til að hjálpa henni. After her first operation at University of Alabama, Birmingham, I was able to get her to the point where she could tolerate plugging and where she was handling her secretions tremendously better than she is now. She lost that a few months after that operation. We're about a year from that first procedure for reasons that are not altogether clear. It may be because of a regrowth of the neurofibroma. It may be because of scarring. It may be because of lack of sensation. It's a multifactorial problem, probably. But if I can discover in this surgical process an impediment to her ability to swallow, well then you'll probably hear me exclaim, because it will be an exciting thing to be able to restore her ability to protect her airway, change the health trajectory, the
path that she's headed on, which is awful right now. I mean, she almost died a few months ago. And hopefully get her tracheostomy out so that she can be a normal 9-year-old little girl, if only for a few years. This disease is so rare and so individual in the way that it manifests its toxic effects that it really isn't possible to predict her future. Eftir alvarlegar lungnabólgur Svönu í sumar var ljóst að það þurfti að gera eitthvað fljótt. Og kraftaverkin gerast því Paul Castellanos samþykti að koma til landsins og hafði samband við fyrirtækið sem framleiðir leiserskurðtækin, sem ákvað að senda frítt til Íslands 2 slík tæki ásamt 2 tæknimönnum til þess að hægt var að gera aðgerðina á Svönu hér á landi. I have 5 children, and at one point we only had 2 children, and living in a hotel for that many weeks would probably have driven us crazy. So when I thought about that, and I thought about the expense to your government about to bring them back there, because they'd have to be there for several weeks to undergo an operation and then leave my care flying this very long distance away. This is not a simple thing to do. You can imagine I have to shut down my practice for a week. And given the potential for seeding these techniques and technology into a country, I thought that's worth taking on. And you also got the laser equipment over here? Yes. The special one? That's correct. That is probably the biggest issue, in that there would have been no point in my coming if I could not have gotten the cooperation of the Luminous Corporation to actually not just loan us the lasers, because I couldn't have put them on my carry-on bags, but literally ship them here and bring the engineers who could set them up and get them working.